Yeah, assalamu alaikum. UDP campaign group. M be ali kontoŋ na ali too la, aniŋ ali kontoŋ seneŋo, ali niŋ ali baadimmaa loŋ doroŋ, Odi Boy. Yoo, ntelu naata doroŋ niŋ soomandaa puru ka diyaamu ali ye, ka John Marrow na kumoo sembentuyaa. M baadiŋ UDP-nkoolu, m baadiŋ UDP-nkoolu, koomanto diyaamu meseŋo lafita siyaa la nuŋ n na patii kono. Bari nte ye a miira fo hani saayiŋ moolu maŋ a understand. Bari nte ye a miira doolu ye a understand ne, bari i be tawolu la. M baadiŋ Gambiyanoolu, m baadiŋ UDP-nkoolu. I ko naŋ daboo yele moolu ye, i ye naa, i ye laa n kaŋ patii la five point agenda naa faasaa. Five point agenda niŋ, m baadiŋolu, kuu jamaa le be a kono. Bari nte ye a miira n na spokesperson-o ɲanta finti la le. A ye diyaamu UDP ye. A ye five point agenda niŋ taa, a ye a waafi UDP-nka diŋolu yaa. UDP-nka diŋolu ye a translate i ye Mandinka kaŋo la, ye a translate i ye Fula kaŋo la, ye a translate i ye Joola kaŋo la, ye a translate i ye Manjaaki kaŋo la, ye a translate i ye Suruwaa kaŋo niŋ Mandinka kaŋo, a bee kaŋ wo kaŋ be Gambia kono, ye a translate ɲewo la. M baadiŋ Gambiyanoolu, koomanto, we have a campaign manager. Anduŋ a maŋ tara n na patii kono saayiŋ. Wo campaign manager, a ye organizing committee le soto, jamaa loŋ a la ɲaatonkoo ti, the general. Wo loŋ Talib Ahmed Bensouda ti. Wo Talib Ahmed Bensouda, alifaalu ye wo le kumandi, i ye a teki-teki, i ko a ye i niŋ i la kafoo ye wuli. Ali taa Gambia yaayi. Wolu be wo le yaayoo la, ka diyaamu banku diŋolu ye, ka diyaamu UDP-nkoolu ye, aniŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP. Talib ye wo samatoo le duŋ. Jamaa le ye wo samatoo dii a la. UDP la alifaalu, wolu le ye wo samatoo dii a la, a ye a duŋ. Aniŋ fanaŋ patii la luwaalu, Talib ye wo le nooma niŋ palaasoo, a naata a soto. Bari moolu le be ntolu bulu UDP kono, minnu ye a loŋ ko niŋ i be patii doolu le to bii, i be ke la ɲaatonkoo baalu le ti jee. UDP ɲaatonka kuu ti jee. Bari ntolu bee be umbrella jamaa le koto. N na five point agenda, m be wo le koto. N ko m be bankoo samba la niŋ miŋ na. At the moment, UDP maŋ taa congress-o la foloo puru flag bearer yaa la. Bari n na patii diŋolu le be bankoo yaayi kaŋ. Flag bearer te m bulu foloo. Bari UDP bee ka bambu miŋ kooma, i ka miŋ ke i la flag bearer ti, a bi jee le hani saayiŋ de. Bari m maŋ taa congress-o la, bari wo le bi jee hani saayiŋ. Niŋ a ye palaasoo ɲini, aniŋ moolu le fanaŋ be loo la, minnu fanaŋ be palaasoo ɲini la. Woto, niŋ a niŋ moolu be loo la minnu be palaasoo ɲini la, wo loŋ democracy ti. UDP la luwaalu niŋ wo le taata. Niŋ ate ye a soto, waraŋ niŋ a tara a ko a be foɲo la, UDP-nka diŋo mu UDP-nkoo, i be daa wo daa, i mu Joolaa ti, i mu Sarawulee ti, i mu Mandinka ti, i mu Baynunka ti, niŋ i ye a palaasoo ɲini, niŋ i ye a soto, UDP-nka diŋo bee le ɲanta bambu la ite maarii kooma, ɲanta ɲiŋ ne understand la. Niŋ ite maarii ko i mu UDP-nkoo le ti, wo agenda miŋ be ali la patii kono, wo luwaa miŋ be ali la patii kono, wo maarii niŋ wo le bi taa la. Gambia flago ye tara a maarii buloo kono. Bari maadaama saayiŋ teŋ, Ba Hussein maŋ palaasoo ɲini foloo de. Bari ntolu bee be ate le kooma. Bari naafikoolu, wolu naata le dunta n na parti kono, i taata. I lafita parti problem la. I naata i moolu le accuse ko, wolu le be ɲaatonkayaa ɲinoo la. Bii aniŋ saayiŋ, wo le be doolu kuŋo kono. I ko doolu le be parti lookuwo to, aniŋ saayiŋ, wolu le be doolu kuŋo kono. I ye wo politikoo le tu atolu buloo kono. I wulita jaŋ ne, i ye kuwo bee kata. I ko haa, Rohey Malick Lowe kana sawuŋ ne, fenke kana sawuŋ ne. I lafita parti le loo la, i be UDP jamfaa la le. I ye a je wo bee maŋ ke. Saayiŋ i ye i ɲaa tiliŋ Talib le la. Ali ali fata wandi diŋo la. N na concentrate n na politikoo kaŋ. UDP maŋ flag bearer tomboŋ foloo de, ali ɲanta wo le loŋ na. Bari parti leader be m bulu le. Wo loŋ Ba Ousainou ti. Woto nte be ali daani la, ali ŋa diyaamoo bondi n kono. Niŋ i naata diyaamoo naa feŋ na parti kono, naa tandi la ko, ntolu maŋ diyaamoo ɲaa soto, ntolu ɲaa be UDP le kaŋ, ntolu ɲaa be n na bankoo le kaŋ. N ko, naa je le problemoo miŋ bee be n na bankoo kaŋ. M bee ŋa wo je le right now. So NPP nkoolu be silariŋ ne. I be silariŋ Yankuba Dabo la le, i be silariŋ Talib la le. UDP niŋ moo wo moo naata, NPP nkoolu be silariŋ. Because of miŋ mu, luwaalu le be bankoo kaŋ, aduŋ UDP ye luwaalu le landi. Niŋ i naata i be wo sabatoo le duŋ na, i be wo dendikoo le duŋ na, i ye campaign niŋ wo la. Wasalaam, ala baraka baake. UDP n ka diŋolu, ali ŋa muɲa n na sabari. Bari fo n na win de. I ye wo le je. Talib palaasoo miŋ be a bulu UDP kono, a be wo le dookundi kaŋ right now. So i be duŋ na le, i be kumoo siifaa bee le fo la le Talib la kuwo to. Nte sa miŋ fo noo ali ye ko, Talib mu Gambia diŋo le ti. Bii niŋ a ko a lafita palaasi wo palaasi la UDP kono, niŋ a ye a soto, m be a nooma la le. Niŋ miŋ maŋ a nooma, wo fanaŋ, woto m be a loŋ na ko ite maŋ ke UDP n ka diŋo ti. Baawo, Ba Ousainou wolu, wolu le siita jaŋ. UDP n ka alifaalu le siita jaŋ. UDP n ka karannaalu le siita jaŋ. Wolu le niŋ five point agenda taa, i ye a landi. I ye a landi muŋ ne kamma? I maŋ a landi Ba Ousainou ye jee de. I maŋ a landi nte Ousmane Dabo ye jee de. I maŋ a landi nte Odibo ye jee de. I maŋ a landi nte Lamin Dabo ye jee de. I maŋ a landi nte Fat Jammeh ye jee de. I maŋ a landi nte Kadi ye jee de. I ye a landi bankoo le ye jee, miŋ be bankoo samba la. So ntolu bee ɲanta wo le faham la. UDP ye kayitoolu le safee, i ye a landi. Niŋ i naata i be taama la niŋ wo kayitoolu la. Woto wasalaam, ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Odibo. Woto Adama la busoo, niŋ ntolu ko, m be wo busa kiliŋolu taa la, n na moo bee lipaa la, m be mistake la le. Talib is a Gambian, is a citizen of the Gambia. Gambia diŋo loŋ a ti, UDP n ka diŋo loŋ a ti. Niŋ UDP ye a tambindi bii, m be campaign la fo campaign o danta daamiŋ. Haa. M be campaign la fo campaign o danta daamiŋ. Ko n campaign ta Ba Ousainou ye ɲaamiŋ. Niŋ UDP ye Yankuba Dabo tambindi, m be campaign la a kooma fo campaign o danta daamiŋ. Niŋ UDP ye Rohey Malick Lowe tambindi, m be campaign la a kooma fo campaign o danta daamiŋ. UDP naata moo wo moo naa feŋ na, nte be campaign la wo le kooma. As far as a maarii mu UDP n ka diŋo le ti, a maarii mu Gambia diŋo le ti, m be campaign la a kooma le. Nte be n na loodulaa le tandi kaŋ ali la de. NPP la ɲiŋ diyaamu fuuriŋolu, i ye moolu miŋ planning kono, i naata naa i ye wandi diŋo taa, i ye a accuse, i ye a nondi. I maŋ lafi ali ye a ke candidate ti, niŋ a ye a tara palaasoo bi jee pour ka a ke a ti. But at the moment, we have somebody miŋ ye a loŋ ko wo loŋ Gambia la ɲaa ti. Wo loŋ Ba Ousainou ti. Anduŋ Talib fanaŋ ka campaign niŋ ne niŋ tooyaa la. Yankuba Dabo ka campaign niŋ wo le tooyaa la. Landing B Sanneh ka campaign niŋ wo le tooyaa la. Rohey Malick Lowe ka campaign niŋ wo le tooyaa la. A maŋ a faŋo wara. Ali na Ba Ousainou sinnoo nooma. Ɲaatonkoo, le be m buloo kono. Anduŋ duniyaa moolu ye a suutee le. Woto bii, niŋ wo ɲaatonkoo naata naŋ, niŋ a ye moo-wo-moo pointi ɲaa ko ɲiŋ ne ko, ali bula niŋ, partii diŋo le right soto le ko, ntolu fanaŋ maŋ lafi na, lafita kaari la la, i ye taa Congress la. Partii diŋolu niŋ moo miŋ fintita naŋ, m be wo le tambindi la. M bee ɲanta ɲiŋ ne fahaamu la. UDP diŋo mu UDP, moo-wo-moo mu UDP nka diŋo ti doroŋ, niŋ i karanta, luwaa ye a dii i la le puru i ye palaasoo ɲini UDP kono. UDP la luwaalu be teŋ ne. Niŋ moolu ka a fo ntolu ye ko, kaari mu ɲiŋ sii kaari le ti, kaari mu ɲiŋ, kaari maŋ ke Gambiyaŋ ti, kaari be teŋ ne, niŋ ntolu fanaŋ ko m be wo le nooma la. Woto m baadiŋolu, itolu ye tribalism miŋ dundi i la partii kono de, i lafita wo le domandiŋo dii la ntolu la. Ali ŋa a murundi i kaŋ, ŋa a tandi i la ko, ntolu mu UDP le ti. Ntolu mu Gambia political party le ti. M maŋ ke tribe ti. Ntolu ɲanta ɲiŋ ne tandi la bankoo diŋolu la. N ko, nte, hani i ye miŋ ne naa fo n ye naŋ, niŋ i mu UDP nka diŋolu ti, ŋa a loŋ ko i loyalta UDP ye le. M be campaign la i ye bii, m be i tambindi la. Because ŋa a je le ko, ɲiŋ partii le lafita Gambia bondi la. Ɲiŋ partii le ye Gambia kanu. Anduŋ ntolu la moolu na miŋ be landiŋ ɲaato, n jikita i la ko i be dookuwo miŋ ke la n ye, i be wo le ke kaŋ. Woto miŋ ye a tinna, nte laa la i la. Adama bi naa la waatoo miŋ na, ntolu maŋ Adama loŋ. Bari n campaign taa le ŋa a tambindi. I ka a tolu le ko, moo le lafita partii loo la UDP kono. Moo le be ɲaatonkayaa ɲinoo la, i ye wo politikoo le taa, i ye a puusa tolu kaŋ. Bii doolu ŋa a je ko, wo le kamfaa be doolu kono, ŋa a je ko, wo le jusukandoo be doolu kono. M baadiŋolu, ali ŋa ɲina wo la. Ŋa focus na partii la kuwo la. Na partii ye moo-wo-moo dii n na, ŋa faasaa a kaŋ. N kana a jiibee ko ɲiŋ tribe kaari le mu a ti, ɲiŋ fenke kaari le mu a ti. M baadiŋolu, ɲiŋ ne ka partii samba. Nte de, m be Ba Ousainou ne kooma foloo. Fo niŋ ye a tara a ko a maŋ taa loo la. Fo niŋ ye a tara UDP ye moo doo fanaŋ londi a fee, niŋ wo tambita, m be tara la wo le nooma. Because ŋa a loŋ ne ko UDP i la five point agenda ɲiŋ, wo le be wo bankoo samba la. Nte maŋ tara individual nooma de. Nte be bankoo le nooma, aniŋ na partii. Na bankoo, aniŋ na partii, miŋ si na bankoo samba noo, nte be wo le nooma. We want a better Gambia. Gambia be kuumaayaariŋ ɲaamiŋ, ntolu lafita Gambia la wo le ɲaama. Ka a fo ko, kaari naata le a ye n jamfaa, a taata. Ali ŋa wo bondi n sondomoo kono, wo le ye a baararoo ke a taata. Bari palaasoo le be ntolu la moolu bulu jaŋ. Yankuba Dabo palaasoo le be a bulu. Talib palaasoo le be a bulu. Rohey Malick Lowe palaasoo le be a bulu. Anduŋ ɲiŋ bee mu Gambia la palaasoo. Landing B Sanneh wolu palaasoo le be i bee bulu. Bari ɲiŋ bee mu UDP diŋolu le ti. Ali ntolu ŋa n daa bondi wo to, ko kuu te keeriŋ. Na concentrate na party la agenda kaŋ. That is politics. Politikoo, moo ka naa le a ka kumoo fayi ali kaŋ, ali dammaa le duŋ ɲoo la. I ye a trying, trying ne. Bii, NPP nkoolu maŋ sila moo la miŋ tambita Talib niŋ Rohey Malick Lowe ti, Yankuba Dabo ti, aniŋ Ba Ousainou. I be silariŋ ɲiŋ na le. Because they think like ko, niŋ Ba Ousainou maŋ naa, niŋ Talib le bi naa, wo belief le be i buloo kono. Niŋ Talib naata naŋ, UDP nkoo lom. Buko, fo ali buka i lamoyi Ba Ousainou la diyaamoo la baŋ? A ka miŋ ne fo ali ye. A ko ate Ba Ousainou faŋo, niŋ i ye a tara bii, a miira ko semboo le be a la. A ko niŋ a bota UDP kono, a si Fuuko Siisee kili daajiyo. So wo to, ntolu la keebaayaa loŋ miŋ ye a tinna a ka diŋ diyaamoo naa fee naŋ. A ye bankoo kanu, a ye UDP gandiŋo bee kaaɲandi. A maŋ a faŋo wara.